Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aññí Ajmir. Foila cúrut aijja Ar Vision hóboror surkí. Thuór ókkolé gar guñçai gorí zadi bana cúru goijjé mosjid adde girzar muúntu. USDP-r membár ókkolóre partittú niyolai diyé dé híanolla bairor juab. Hókumot sára cántir hotá hoibár abas. Bidecór hóboror surkí. Kenediyan ekzonoré mari félaiyé Filipinor kidnap goróiya ókkolé. Telor uore etemad gorá bon goríbar plan goijjé Saudi Arobe. Hóboror kúlasa. Kayin State-or Laimbo townot 5 nombor rekot asé dé mosjidor hañsat thuór ókkolé gar guñçai gorí zadi bana cúru goijjé. Gelda hailla házinna 6 baze 15 minitot Minji News yade hoóde thuóre sái samana adde manúic loi ai sairó dhahottú gíri rakí ar mosjidor uoreyó manúic faára di zadir foundation diya cúru goijjé. Thuór híbiye gelda macót zaga híanot ai murti uggúa gañra raikkíl, zibáre e macót kúa foddíkka buli hoi bahana di zadi banar. Thuór ókkolé 200 lóti manúic loi ai sairó dhahottú gíri rakí zadi bana cúru goijjé. Raitor 9 baze 20 minit óiye dé híya 1 kiyal foijjonto banaiya óiye buli Mema Muslim Midiyattú hoiyé. Mamala yíanor babote hókumotor torfóttu aijjó honó karwai nogorér. Yar ageyó Laimbo townor ekkán girzar zagat zai zadi tullíl dé híanor mosala loi hoijja uiththíl dé híinoré aijjó fúrai nofaré. USDP-r soddar hísafe zimmadari adai goijjíl dé Tura U Shwe Meng loi dua 17 zon partir membaroré gelde 22 tarikor din partittú niyalai diyé dé thaimot NLD-r hókumotor thaimot immigration adde labour minister hísafe zimmadari loiyé dé USDP-r membar U Thein Swe-re niyolai node dé híanor zoriya kanun báinge hoi bahana dedde hían sóiyi noór buli siyasotdar ókkolé hoór. Dormor ministar U Aung Ko-re niyalai diyé dé zagat immigration ministaroré niyalai node dé hían sual foida ór buli siyasot goróiya ekzone hoiyé. NLD loi dháka ódde híanolla USDP-ye fáisala yían loiyé dé buliyó hoiyé. Ehón USDP-ttú niyalai diyé dé héçe bútore U Shwe Meng-e kanunor babote adde hás mamala ókkolor uore tahákit goríbar zimmadari adai gorér. Partittú niyalai diyé dé hítara ham gorédde híin kanunor bútore asé né nái híanoré saásita gorí decítta ókkolóttu fáisala niyalai dibar zorurot óiye buli U Shwe Meng-e híbar Facebook pecor mazé lekí hoiyé. Bormar bútore boóut bosór lóti soledde laráir babote nuwa hókumote hítarar polisi elan goríbo dé híanor uore entezarot asé. Gelda háftat Thailenor Cimmáiyot furan hókumot loi 4 din boithók goijjé dé híbat nouwa koumi átiyar doijjé dé dhaáiye fura decót larái bon goríbar babote ettefak goijjé dé híbat sáin nógoré. Zibár ejendat Aung San Suu Kyi'r hókumot loi negosiyecónor toiyarir hotá yó accíl, lekin tarík adde thaim mokoror nógoré. United Nationalities Federal Councilor oficiyali murobbi ekzone hoiyé dé hían TNLA-ye nuwa Peace Foundation banaiyé dé híbar U Aung Min loi hotá hoibár plan goijjé buli TNLA-r hotá hoibár ejazot asé dé híbiye hoiyé. Nuwa hókumote hoddinor bútore cántir prosesor babote plan niyalai dibo buli hókumotor hotá hoibár ejazot asé dé U Zaw Htway-ye hoiyé. Ar gelde 2 bosór lóti thiañr modot gorí aiyédde fosímor dec ókkolé yó hókumote plan elan goríbo dé híanor entezarot asé. Bidecór hóbor. Gelde bosór Septemborot bon gorí raikkíl dé Kenediyan ekzonoré Filipinor Samol Diyar rastat plastikor bek boijja mora lot faiyé dé hían Kenedar Praim Ministare konfam goijjé. Rachel 68 bosór adde aró oinno tinzon turistoré gelde bosór Septemborot beraitó gil dé ottót Samol Diyat kidnap gorí félail. Filipinot Kenediyan ekzonoré mari félaiyé dé híanor babote Kenediyan hókumotor torfóttu Praim Ministare perecani zahér goijjé. Saudi Arofor Cura Komitiye Vision 2030 hoóde 2030 kúaf hoói 14 bosóror bútore telor uore etemad gorá bon gorí oinno tejarot ókkol goríbar plan goijjé. Duniyair marketot kéloiya bonibólla decór códorir fán toiyar gorér buli Muhammad bin Salmane gelde mongolbar din hoiyé. Ar aiyédde 5 bosóror bútore grin kard di bidecítta maincóre tejarot goríbar mouka aró bicí gorí dibou buliyó hoiyé. 10 miliyon lóti bidecítta ókkol Saudi Arob táke, zará códori gorí nofarónor zoriya thiañ hamade híin nizor decót foóñsai de. Hítararé Saudi Arobot códori goríbar mouka gorí dibolla green cardor sistem banar, ziyán Vision 2030 tole asé. Ar Saudi Arobor telor kompani Aramcor mazé yó cíyar golaibou buli Al Arabiya Newsottú hoiyé. Saudi Arobot Saudization hoi gair Saudi ókkolóre mobail códori goittó noder, duan ókkolót Saudi rakábar, héndilla oinno tejarotor lainotó Saudi adde gair Saudi ókkolóre forók goródde thaimot bidecítta ókkolóre códori goríbar mouka dibou hoódde híyan báfe de hotá buli kessú maincé sual foida gorér. Ar Vision sóiya ókkol beggúnoré assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.